Everyone, happy Saturday guys. Maulan talaga guys. Maaga tayo sa palengke, parang mamaya uulan, may ulamin na. Oh, ano guys, yung masama ang panahon yan. Kami na kasing kami isda doon, tsaka lapang ganong tao maganda. Sa puno guys, madumi guys. Yan ang ulan guys. Wala pang tao, maganda yan kasi dami yan isda guys. So tayo guys, gulay ka